Kui, ukui, ūkui kui. Nā Joy Cowley tēnei kōrero i tuhi. Nā wai ngā whakaahua i mahi? Ko Elizabeth Fuller Fulton. Nā wai te kōrero whakamāori? Ko Pēti Nohotima. Ooh, taihoa, taihoa, taihoa. Wī, ka rawe te paru te kī a kau. Ka peke atu ia ki roto. Paru. Ai, i te paru. Wī, ka rawe te paru, te kī a Poaka. Ka taka oke ia i roto. Te paru. Ai. Wī, ka rawe te paru, te kī a Rakiraki. Quack, quack, quack. Ka paratiti ia i roto. Paru. Ai. Ka tau mai a kui ukui ukui kui. Tēnā, titiro ki a koutou tana tioro. Ki rō tāpū koutou. Ki rō tāpū a kau. Ukui, ukui, kui, ukui, ukui, kui. Ki rō tāpū a Poaka, ukui, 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 tō taha, ukui, ukui, kui, ukui, ukui, kui. Ki rō tāpū a Rakiraki, quack, quack, ukui, ukui, kui, ukui, ukui, kui. Ka Āna, kua pai! Te kī a Kui Ukui Ukui Kui, ka kuhu ia ki rō whare. Ka oma atu a Kau, ka oma atu a Poaka, ka oma atu a Rakiraki! Kei te paru. Paru. Ai, ui, ka rawe te paru, tā rātou kī.